Kambe ke mfo kaMajeke, nasi esi sishiqi siye kukuphuthumela sona eNqabarha. Sele ukho nawe, uyabona, uyeva, akuseva ngawuxelelwa sithi. Ayifumenanga le nkundla yacinga ngawe. Laye eli ilityala lokuqala elinje kwesi sizukulwana. Ke kaloku asibanga nandawo yakubambelela nakumisa inyawo, kuba into iba nto ngokuzekelelwa kwenye. Nantso ke. Azanzolo. Azanzolo. Zinkosi. Nani nonke sizwe. Andazi. Andazi ukuba ekutheze kucingwe ngam kwaba kungathuba liphina. Ewe, ubawo uMajeke walihlangulela ikomkhulu elingophawu. Oko ke izinto zazisalungile, umhlaba ungekho naka. Ndazi ntoni mna? Ndingubani mna? Le nto yalamakhwenkwe omntwana muvuyisile andiyi kuyisombulula kwathini nam nangani ndilinyani. Le nto ingamawele ngabantu abazelwe ngamininye apha ke kulo mzi kaXhosa, kuthi ukusonjululwa kwabo bantu avele ngalanga linye kujongwe lowo uvele tata. Azanzo. Loo nto seyide yamiseleka, ingamiselwe bani? Yangangumthetho ukuba ozelwe tanci abe yinkulu lowo. Kodwa ke njengokuba ndikho ndabona ezintsukwana mbini ndisaphanyazayo, loo nto iyaphikiswa, iphikiseke kwamanye amawele. Olu hlobo lungamawele luhlobo oluvela luqondile kwasekuveleni. Ingqondo yalo itsolo kuneyoluntu olu. Kwanjengokuba iwele liyawuze lixele into ingekabikho, isuke loo nto ibekho okunene. Akaphume kushe. Uzama ukuthini kanye lo mfo? Ndicela inzolo nembeko mawethu. Mawungabikho mahumhum xa umntu wasemzini ethetha. Umntu anesikrokro uza kufumana ithuba loba abeke apha isikrokro sakhe. Enye into edla ngokuba kwaba bantu kukuvisisana okugqithileyo, ekungoko kungazanga kubekho mntu ukhathalele kungena phakathi kwamawele, kuba angumntu omnye. Nina ke namhlanje nindibizele ukuza kunamulula into yabantu abalolo hlobo. Unkosi yamntu liwele kuyise, liwele elincinane. Ubukhulu bafunyanwa nguye, wabuthabatha ehleli umkhulwa wakhe uLiwana, kuba wabanana ngecongwane. Ndibeke eli ke zinkosi zam, ndipheze. Inkulu le inikelwa ukuba iphathe umzi nje, kungenxa yokuba yona inamava okuvela tanci kunolunye usapho lwakowayo. Inabantu bakowayo ebaziyo kunabo. Ineengcombolo ezivileyo yona ezingaviwanga ngabanye. Obewele ke ubukhulu ufika bube phina kunelinye evele ngamini nyenje. Azi ukuba iyaphila le nto madoda xa isenjenje. Ubethe kombi, kale nto kwamajeke le tshona. Iyaphila le nto madoda. Intswi, madoda. Intswi. Ayizozenzona into eyenza ubudala. Kwanjengokuba nenkulu ethe qelele kwabanye iyahlukana nobukhulu bayo xa ifike yangumntwana ngezenzo. Inkulu inkulu ngezenzo. Ndishiya mfungumfungu njalo ke zinkosi zam, ukuze nizifumanele ngokwenu apho eyona nto nifuna yona. Hayi, sihlahlele. Khulile, uzawuthini njani? Usiphathele imihlolo emini nje. Nabo Dlomo, iintanga zethu ezindala kunawo, umncinci kwadini. Umncinci! Wasintoni wena? Nabo Madiba bakhona ngekuyolandwa bona. Wasintoni? Khulile. Bekwe enkundleni. Zodwa. Aze ndalubona uzengezenge letyala. Azibala uzala nkomo nina. Hamba usuka apha Mamtsilibe. Khona ukuba lizele nkomo nina uzokuze uzatholelini wena. Hamba uzigqatsa apha. Kukuthini ukuzigqatsa Madlomo? Ndiyabazi aba bantwana. Bakhulela apha phambi kwam. Ndixhalabile ngeli tyala. Into efika ithini? Ya ke bafazi. Ya. Madlomo, undifuna ntoni? Kutheni undixhukusha nje? Ndikuthathela indoda. Yhu, ndingathathela indoda nguwe mna, bese kuphela abafazi. Yhu, unyile ku. Hayi, Madlomo, tyhini. Yintoni linyile kakubi kangaka nje? Lihlazo laa nto nizonenza kombona into endiqamele ngayo. Tyhini Mamtsilibe, nihlazekile, nilihlazo. Utheni uzogqoka ngam nje enkundleni wena? Ungade ulande zonke iinkosi zakwaRharham nezakwaNgqina nezakwaXhosa, ndiyinkulu nje, ndiyinkulu. Kwaye uhambe uzenza intlekisa apha ezizweni. Ke, xha yakho yintoni? Ndijonge xa uthetha. Jonga, uzawenzakala wena. Uzawenzakala wena. Uzawenzakala. Sisinozici. Yho. Inokuba ubhuti babini singene njani ezaa nto besithetha ngaye enkundleni? Besithetha inyaniso, Cishiwe. Ewe, kunjalo, kodwa inokuba zingene njani? Mhlawumbi ucinga ukuba asimthandi kwaye asimfuni apha ekhaya. Ubabini unengqondo, Cishiwe. Unengqondo eninzi kunjalo nje. Nale nto ayenzayo uyenza esezingqondweni. Ndinexhala ngesigwebo esakuwiswa yinkundla. Ngokuqinisekileyo asayi kuze sibavuyise bobabini. Into ethetha ukuthi oobhuti abasayi kuze bavane. Bengasayi kuze bahlabane kananjalo. Ah, Zanzolo. Ah, Zanzolo. Sizwe samaGcaleka. Umhlekazi uYintsa uza kubhekisa ilizwi apha enkundleni. Kodwa phambi kokuba enze njalo, ummangali nommangalelwa mabathabathe iindawo zabo. Thuthula. Thuthula. Uxhalela uwele. Masithembe ukuba kuza kulunga, Thuthula. Mhlobo wam, yomelela ukuze nowele aza komelela. Nokuba iziphumo zetyala zitheni na, ithembe lakhe nguwe kuphela ngoku. Akusayi kuyokutheza? Nompilo, ndinqwenela ukuba uwele abe nakho ukundifumana xa kunokuthi kanti limlahlile eli tyala. Andifuni ukuba abe yedwa ngemini enjena. Yomelela, Thuthula, kuza kulunga. Ah, Zanzolo! Ah, Zanzolo! Phulaphula ke, nyana kaVuyisile. Sekuntsuku inkosi zam ezi zemkayo emakhayeni azo ngenxa yenu, kuba waza kuthi mawukhangeliswe umcimbi onqabileyo owawungoko wenu phambili phaya, noxa sewuphela ungowesizwe siphela. Kukhangelwa wona ke ziqingqitha nje iintsuku zide zibe ngaka. Wawuqale kulucangwana isibonda sakho, walithetha ulucangwana elingaphikwanga nayile nkundla. Noxa le nkundla seyivela kozinqabarha nje, ayiqabelanga kwelo. Athi ke amawenu la ayile nkundla, hamba ugoduke, uye kukhangela kwa elo thole ubulikhangela kakade, ugcine olo sapho lukaVuyisile, uze kuyibika kokwenu apha into engalungileyo noyibonayo. Ah, Zanzolo. Ah, Zanzolo. Uyeva ke nyana kaVuyisile omkhulu, wavile amahlandinyuke ale nkundla. Ngenxa yenu. Wavile amazwi aphathisa umninawa wakho lo yile nkundla. Goduka ke. Fike uncedisane naye ukondla olo sapho lwakokwenu. Umkhangelise kwizinto ezifuna ukukhangelwa nempahla nento yonke. Sinibone nikunye nalapha komkhulu. Umthobele, umve. Ibikhona lantoni khona enkundleni? Babini suka makwatini. Athathe phekaza mthathe. Phekade umsebenzi wakho lawo. Unjanje nguwe. Madoda, sisigwebo esinjani na esi? Namhlanje kule ndlu kaTogu kaPhalo kuguqulwa iwele elikhulu lenziwe inci. Akukho nto ileyo yenziweyo. Tyhini? He, ndive njani kanti mna? Ndingenele lulona endlebeni? Ndive ntethoni, ndive ntetho njani? Intetho yona icacile. Tyhini? Uyabona apha? Uyabona apha? Uziwabale amazwi owaphosa kuphekeza. Uyandiva mfo wam? Undivile? Aze ufuna uba yintoni na le? Iyakufuna wena. Ndiyabuza ukuba ifuna uba yintoni na? Tyhini? Madoda. Yayaphi na imbeko sizwe sasemaXhoseni? Ithini uba khona imbeko xa ugwetywa kakubi? Izawubaphi? Nantsi inkulu kaVuyisile. Yayaphi imbeko? Tyhini? Uzwabala amazwi waphosa kum. Yakwenza kakubi ndimbi gqithi. Lolwa nto olu kruthwakruthwano. Siwile isigwebo sikakumkani uHintsa. Asinakube sijike. Funeka silulamele sona. Kuba kulaphi isizwe siyakufumana khona ukuqonda, ukuqiqa imbeko nenkcubeko. Ligqityiwe ityala lamawele. Khululekani sizwe sikaKhawuta. Nijonge phambili ningajonge emva. Azazolo. Wena! Wena! Kwadukani sizwe liphelile ityala. Kwadukani bantu iphelile into ibithethwa. Utsho ke yena uZanzolo. Lutsho uhlwathi lomzi wakwaNtlonga. Utsho ke yena uZanzolo. Inkuzi abayikhuza ukuhlaba ingekahlabi. Abakokayo bona abazange baphela. Abakhalazayo basekhona nanamhla. Bathe nkqo ngesisu, bathe kha ngomsimelelo. Abasenzisi kuloo nto badaliwe. Silungisa nje phofu nabo bayanamanama. Sike sabanikela kungaphi isizwe siphela. Nditsho lula. Ya, ke mamxoxa. Ndithe ndidunywa amehlo apha iimbiza zisitsha. Nditha kuyidunywa amehlo apha. Tyhini. Waqonda ngam kwaba bafazi banintsi kangaka kweli nqama. Khona ukuba ndandunyeka amehlo indawo yakho leyo. Nditsho nangoku. Hayi suka mamzangwa, wasola kuyinto ibile eveni kwabanye abafazi. Ngubani ebenangathelwa ziimbiza ngemini enjeni? Umvile phofu uDumisani umfo osemampehleni uthini? Ko, yaze yacikoza imbongi. Khawuye kusiqhutyela ke wethu, ayisithi abathe mawushiwe indoda. Nazo ke zona ziphumo zetyala lamawele. Aziwele lakhe layintoni na kwaXhosa. Uyaphutha. Saphuselana ndini. Uyivile imbongi yembongi ukuba ithini? Wawusithini ngalaa mhla ugeza pha? Babini. Yekothini, isapha. Khawuleza kodini, khawuleza, khawuleza, khawuleza. Jonga, yapha kulaa mzi. Uthi ndithi kusisithuthula ndicela ukumbona. Uyeva? Khawuleza. Mgwebile. Ah kodwa esinjeyana sona siwile isigwebo. Yini khawuleza nyana. Antsi siza le ntwana. Ewe. Yes. Lithini iwele elincinci lijike libe lelikhulu ngomzuzu? Kaloku isigwebo sixhomekekile. Ke ngoku engqondweni yomntu. Oh, lalo iyafana nawe loo. Uvuma yonke into le wena. Iyafana nawe loo. Siwisile uzanzolo. Tyhini ke masesihambeni. Itheni ngoku ingathi iyashiya nje le ntwana. Babini nyana. Masigoduke. Sikhawuleze. Hey. Babini. Kanti uthi uyaphi? Ndiyagoduka. Uyagoduka unekhaya? Ndizazi ndinalo ikhaya. Tyhini. Hayi, uthi uyagoduka. Oh. Ewe. Ewe. Ubuyela kwakulaa gqurekazi lingunyoko. Ndithe kuwe ndiyagoduka. Andiyazi ufuna uba ndithini na. Oh, yelala. Uyabona uba selimgqibile laa gqurekazi lingunina. Hayi, uyagoduka. Hayi, masihambe sigoduke, masimyeke. Jonga bawukasi. Umama akathakathi indawo yokuqala. Ukuba ngabana kukho ubuthi nobugqwirha kuyo yonke le nto bulapha phakathi kwam nawe. Uthini kwathini? Uthetha loo nto ndakugqiba ukunceda ulahliwe likwakwenu. Yiva ngawe leyo. Kwathini? Khuluma, hayi bo. Hayi, hayi, khuluma. Ukhumbule. Khumbule ntoni? Owemba umgodi weyela kwakuwo. Lawo ngamanqanaba obomi. Tyhini, madoda. Eli hilihili eli ndithi ndakugqiba umntu esizweni. Ndindibuyela ngondithuka. Undifuza njani xa ndithukayo? Ungalungi nje lo mzi kaVuyisile. Ayisiko ngoba bunjalo bakho. Tyhini.